Cɛ yɛ ner yɛn diaal, gua̱thnikun diaal kɔn ta̱yɛ thi̱n. Yɛn dhɔl diaal ta̱yɛ kä Libya. Yɛn nɛy ti kɔn te kä South Sudan kɛɛliw. Yɛn nɛy ti te kä America, kä Europe, wä kä Asia, wä ni kä Australia. Cä yɛ ner kɛ ciöt dhɔaaran. A ɛn walɛ, tɛkɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti go̱o̱rä ɣöö bä respond, banɛ kulɛ wä kä nyin kɔn. Ɣän go̱o̱rä ɣöö tɛkɛ ruac mi ca lat ɛ kɔŋ cuɔr alɛ mi go̱o̱rä ɣöö bä respond. Kä tɛkɛ ruac mi a ca gɔ̱r, ɛ tɛ̈nä mi go̱o̱rä ɣöö bä respond. Kɛ nhiam, Apuc. Mali mi la lat kɛ telephone ja go̱r wä bɛ lät ni. A ciötdɛ dan ɛ cä cɔl yɛ yɛn Nuääri diaal wä yɛn. Ci time cɛ ben. Wut cɔl ma kuac tuut ɔ. Ɛ time kä wä banɛ wä kɔrɛ. Mi ji̱ Nuäär mi te kä America. Mi ji̱ Nuäär mi te kä South Sudan. Mi ji̱ Nuäär mi te kä camp, kä refugee camp gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Tɛkɛ ruac mi cä lat pan in case mi cie miss. A ɣöö kɔn Nuäär mi tɛkɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä kɔn. Mi ci Kuoth a lar a ɣöö bɛ kɔn, bɛ waŋdan bɛ lɛp. Bɛ kɔn moc kɛ raan. Bɛ kɔn moc kɛ raan mi bi ɛ lar ɛ ɣöö ram mi ku represent ni Kuoth. Nɔmɔ jɛn ɛ luäŋ kɔn ni ko̱r liŋ lieth. Ni wal. Kä jɛn mɛ ku la kuat ɛ survive kɛ jɛ kɔn Nuääri mɛ. A ɣöö a jɛn ta̱a̱ ci Kuoth cɛ kam kɔn mi cär kɛ nɔmɔ. A tämɛ mi ci ja̱ŋ cɛ rɔ mat kɛɛl kɛnɛ tɛɛt. Kɛ ɣöö ba dhɔr Nuäärä ba coth ci ruac ɛ cɛ kulɛ lar ɛmɔ kuac kä kuanɛ la lar nɛ kä Nuäärä kɛl. Ma ci tam cɛ ben den. Ay malɛ kä Gambɛlɛ. Ma ci tam cɛ ben. Ci tam cɛ ben kä ɣöö bi Nuäär bɛ cuɔ̱ŋ kɛl. Banɛ wut cɔal ma kuac banɛ dhil support by all means. Bi ɛ support emotionally. Mi nani kä mi thia̱k yɛn dhɔɔl diaal. Mi ti rɛy lɔɔkä. Mi ti kui̱ yiër kä dɔk ko kɛ dɔk. Kɛnɛ ji̱ Panyijiar kɔn thia̱k gat wanɛ. Ko wä luny cɛ lar ni mɛn bä gör wä bä kulɛ lar tɛɛt. Tɛɛr wa ca lat ɛ kɛn jɛn ɛn. Ca lat ɛ ɣöö wut mi cɔal i̱ Makuac Tut. Cieŋ ɛ dan ɛ wa ɣɔk ɛ pɛy. Ci Wulony wee ɣän. Göörä wi̱c Makuac Tut. Göörä wi̱c Makuac Tut. A ba nööŋ ni ɣän Wulony. Mëë lar ɛ ɣöö nɔ ciɛ wee ɛ ko̱r ŋuɔ̱n ɛ. Ɛn tämɛ tɛ̈ ruac mi anɛn ɛnɛ. Ku wä go̱o̱r wä bä kɛ connect bä kulɛ ben wä duŋ kɔaŋ cuɔr alɛ. Tämɛ kä forum ni kiɛn kɛn tɛɛt gɔ̱rkɛ kɔn kɛ Nuääri thilɛ nɛy riɛk kɔn kɛ Nuääri thilɛ nɛy ŋu. Dee kulɛ kän cia tekɛ ko̱r cia tekɛ mi kälɛ di kɛ Nuääri. Yɛn tɛɛt kä ca yɛ wä nuäŋ ɛ ja̱a̱ŋ i̱ bia ko̱r yɛn i̱ bia bi tɛr. Kɛ duŋdun i̱ a gulɛk. Ɛn kuat wä thi̱n di̱t. Kuɛ jɛn ɛ go̱o̱r yɛn ɛ. Tɛ̈t ca iläŋ ni gɔaa. Yɛn ɛ riɛkdun ɛ duŋ Makal. Mɛ lath wä bi̱i̱ mɛ walɛ wee ɣän go̱o̱r wee bä ruac mɛ bä bi luɔ̱c yɛ. Mëëdan cä wee kɔn ji̱ ɣa̱l ɛ ni̱i̱l. Wuni cuɔ̱ŋnɛ kɛl la ji̱ ɣa̱l ɛ ni̱i̱l. Ja̱a̱ŋ barkɛ dhali ti cuɔrɛ kɛ jakä wen ɛnɛ yɛn mi wä ben yɛn tɛɛdɛ ba yɛ use. Cia da̱k kä ɣa̱l ɛ ni̱i̱l. Ruac mɛ cuɔ liŋ ɛ tha̱a̱ŋkun ɛnɛ. Ci yɛn wä ri ti kɔ̱kiɛn mi ken yɛn ɛmɛ li̱eŋ. Tɛkɛ dho̱l tɛɛt mi cualɛ Henry Wi̱ya̱a̱c. Jak kɛl kɛ Wi̱ya̱a̱c Dɛŋ a jak tämɛ kɛnɛ Pagan Amum. Ciɛ kɛ ciöt mumɛ ni den ɛmɛ mɛ tekɛ pilil ɛmɛ. Cuɔ bɛ naŋ ɛ tɛɛt ey ji̱n ci kɔn dee la ji̱ ɣa̱l ɛ ni̱i̱l kɔn kärɔɔdan. Ɛn tämɛ ji̱n bi wä bi rɔɔdu mat Pagan Amum. Kä Pagan Amum ci dee ruac kɔn ɛ yɛ cä jiök wurɛ ɛ Pagan ɛ. Duŋ a Upper Nile ɛmɛ liŋäni gɔaa. Cä jiök mi la̱t kɛ ja̱a̱ŋ bɛy wä jiäärun yɛn tɛɛt. Ji̱n ɛ wanɛ kä three region. Run banɛ South Sudan banɛ lɛ wä mat mi kac jɛ yɔ̱n yɛ kä Pagan bɛ jiö yan ci nɛ ruac kɔn Galuk. Cä jiö nɛmɛ cuɛŋɛ wä la̱rä ni jɛn cäŋɛ jiö Galuk, irun a puc. Ɛ nuŋri jɛn ɛmɛ dee South Sudan derɛ wä unite in a strong way. Ba cuɔl lo̱o̱ kɛn a tämɛ kä tän ca cuuny wä i̱ bikɛ wä ja̱l kɛɛl dikɛ ji̱ Barkadhɛl. Ku la wä ti̱t kɛ nyin Ŋundɛŋ ɛ. Pan cä lar yɛ. Mi tɛk ram ŋäc lar Ŋundɛŋ. Ŋäc jɛ ɣöö ŋu ben cɛ lar kɛ kui̱ tɛɛt. Cäŋ ba gɔ̱l inɛ bɛ kɛ dhil i̱ jiäk kɛn tɛɛt. La lar jɛ Nuääri mëëdan ɣän Galuk. Politik dee kɛɛliw mëë tuɔɔk jɛ tuɔɔk kɛ wur yɔl lɛ Makɔl. Ram mi luɔth ɔmɔ ni yom ilelɛ. Ku la wä mi ci tɛɛt mi ca na bi tuɔɔk duɔɔr ɛ ca cuuth ni jäŋ i̱ kɛnɛ ba buur ɛ wanɛ ni thi̱n. Wanɛ guɔ̱k go̱o̱r kɔn ɛmɔ. Kuɛn a lɛ thiec kuɛn a wee tɛɛt i̱ kɛnɛ Nuääri i̱ thilɛ kamdiɛn duɔ̱ɔ̱r, thilɛ kamdiɛn duɔ̱ɔ̱r i̱di. Nɛ dee pay yɛn ɛn wanɛ bia duɔ̱ny wi̱i̱diɛn cikɛ Nuääri. Ma tëkɛ yɛ kä Pangak ɔ ŋu Pangak ɛ dhɔ tɛɛt ciɛ dhɔ Nuääri. Lakin yɛn tɛɛt bia puɔ̱ny ni kɛ a Nuäär a wee ca ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ leader kiɛn ciɛ mɛ bä kulɛ ben kä duŋ kɔŋ cuɔr a lɛ ciɛ jɛn da̱w Nuäär, Nuäär ɛ nation. Nuäär ɛ nation. Mi wä ka Nuäär jɛ wä understand wä Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. A ci di̱t ni mi̱eth kä bi̱i̱. Nuäär ɛ kɛl. Dhɔ tɛ̈t ɛmɔ cia bi cieŋ thi̱n. Cuɔrɛ lar kamdan kɛn i̱ tɛɛt i̱ kɛn Nuääri thilɛ kamdiɛn duɔ̱ɔ̱r. No, canɛ tëë duɔ̱ɔ̱r. Kuɔ cia cuuth ni jiäŋ. Kä Makal. Tɛni malɛ kä tuthni. Cia cuuth ni jiäŋ kä Makal yɛn tɛɛt. Mëëdan mi cia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Makal derɛ a sëëp kɛ yɛ. Ɛ jɛn ɛ kual nɛmɛ kuay lɛ ka̱m raar mëëdan. Kɛ kui̱dun. Kɛ kui̱dun yɛn tɛɛt. Ɛ ɣän ni Makal ɛ duŋ tɛɛt kuɛ la wä ɛ a thimɛ duŋdan kɔn ji̱ ɣal ni lɛl kubra. Ɛ jɛn ɛ cuɔ wee wanɛ kä three region. Ta̱a̱ run di thi̱n tämɛ latdä jɛ. Ɛ walɛ yɛn tɛ̈t dee rɔ̱dun bɛ ri̱t kɛ U-turn. I̱ tɛ̈ ja̱a̱ŋ ti ca yɛ kulɛ juɔc kui̱ yiëër ti bia wä cieŋ ɛ kɛl. Ciɛ walay dee bi nɛn puc. Nɛmɛ thilɛ return. Wanɛ thi̱n. Kä min cia go̱r. Yɛn tɛɛt. Kuäär nɛmɛ cia lät kärɔɔdun. Ca yɛ lueem ëëdan ɛ lɛ Makɔl kɛ yɛn tɛɛt. Ba buur ɛmɔ cäŋ ɛ bi Nuäärä lar ɛ ɣöö ɛ kac lɔɔr ɛmɔ. Wuni canɛ bi ro̱ŋ thi̱n. Ba buur ɛmɔ cäŋ ɛ bi Nuäärä lar ɛ kac lɔɔr ɛmɔ canɛ bi ro̱ŋ thi̱n. Ca lar yɛ ɛ lɛ Makɔl. Ba buur ɛmɔ yɛn tɛɛt cia bi ro̱ŋ thi̱n. Ɣän min kualɛ lar kɔaŋ cuɔr a lɛ jɛn ɛn. Yɛn Nuääri kɛnɛ Riek Ga̱a̱c Kok. Tɛ mi a kui̱ yɛn ɛn kiɛ dɔ̱ŋ cia ŋäc. Kɔaŋ cuɔr a lɛ cɛ wä kä ŋa̱t däŋ pan. Kuɛ biɛ kulɛ ŋa̱c wä nɛ kɔn gul ka, I don't know. Pan yɛ wä ruacɛ kä nyin South Sudan kä radio ja̱a̱ni ti kɔn. Cɛ ja̱a̱ŋ jiö walay ɣän Nuääri tɔ̱rɔ tɔ bä kä Jɔŋley tɔ ma ba bä go̱r ka lɛ ni̱i̱l ɔ ɣän kuey jɛ. Kɛn tɔ̱rɔ ruacɛ thok jɛ lam ni. Ɣän raan Jɔŋ, ɣän raan alɛ ni̱i̱l guamɛ. Mi te ji̱ alɛ ni̱i̱l kɛ macakilikiɛn, ɛ macakilikiɛn ɛŋu cakɛ lɛl ka alɛ ni̱i̱l, I mean, ji̱ Jɔŋley. Mi tekɛ macakilikiɛn ɛŋu ca nyinkiɛn cakɛ lɛl kä ŋa̱t däŋ. Kä Jɔŋley mi no̱ŋ kä alɛ ni̱i̱l ilɛ ŋu. Ɛ kɔaŋ cuɔl a rɛl ruac inɔ. Ku biɛ kulɛ ŋa̱c wä nɛ kuɔn gar gul kɛn ŋuak kui̱ puc ga̱rɛ. Kɔaŋ cuɔr a lɛ. A jɛ ram ɛ pay mi cual a gulɛ pay, Thac jɛ naŋ ni ɛ wanɛ mɛ cɛ naŋ kä ŋa̱t ɛn. Kä Pangak. Ɛn Pangak ciɛ Jɔŋley. Kuk la jiɛn dhɔrɛ kä Makal. Wa naan ni cɛ kɛ jiö cuɔr wä nɔmɔ bɛ kɔn nöŋ riɛk. Cɛ lat. A dee kulɛ bä ruac walɛ tɛkɛ different between Ala Nil i̱ kɛnɛ Jɔŋley. Ciɛ wä nɛy di kuec ŋuak. Okay, kä nɛn Riek Gai Kok. Kuɛ a buɔrɛ ti lɛ nɛn. Kä Riek Gai mi kuala mi ciɛ yɛn ji̱ support Riek Gai Kok. Mi kuɛ la wiaa ɛ wut. Kuɛ a buarɛ di̱t mɛ ya kulɛ lät kä yɛ kɔŋ cuɔr a lɛ. Kuɛ lɛ mi nɛn. Jɛn kulani. Kuɛ ca yo̱ jiök kɔn ji̱ Ala Nil. Kuɛ a gulɛk la tɛɛt ɛn kɛ ji̱ Ala Nil. Ca ji̱ dhɔaari cuali Jɔŋley. Kä ŋa̱t däŋ kä Pangak ca ka wä nääkɛn. Riek Gai bitɛ ni biɛtɛ kuɛ la wä läŋni ɛ cieŋ ëëdan. Mɛ yuɛt kɛ Pangak mac Riek Gai tɛɛn yɛ kä yio̱n yɛ gua̱n. Cɛ ŋu lar ni. Ɛ cɛ lɛ ŋu lar ni. Ɛn ni nhɔkɔ ni jɛ wen ni jɛ i̱ yi kɔaŋ cuɔr a lɛ ɣöö yië Dinka ɣöö yië. Ɛn ni cɛ lan ni ɣöö nɔni. Mi kuay la lar yɛ yɛn weri gari. Wuni nyin kä tit bia liŋ ni kɛli. Ku la wee ji̱n kɔaŋ cuɔr a lɛ. Ma ci ri ya̱c piny din. Ci ri niɛkɛ kuthur la lar kɛ. Ɛ jɛn ku ruac nan kuc lɛ lat. Kuɔn yɛ ruac nan ci liŋ ni jɛ. Kuɔ duŋ mi liŋ yɛ ŋäc yi kumɛ. Deri yɛ ŋa̱c ɣöö Agulɛk jiɛn ɛ kä Makal. Ɛ jɛn ci wä ku yiëër cɛ Jɔŋley cɛ wä attack mi cɔal i̱ Pangak. Kä kɛ nɛɛku. Ɛ walɛ di na bi jiö i̱ nɛɛkä tëë ca na wä nä ɛ ca kä wä pɛy. Mäni gɔl wur mi cɔal i̱ Makuac ɛ ca luaatdɛ ca dä ɛ ca luaatdɛ ca cuɔ̱th di na lɛ bi jiö walɛ ɛŋu bek ɛ na ɣɔ̱. Yes, ɛ jɛn thiecdɛ nɔmɔ puc. Mɛ jiäk ɛ dee ni, ɛ bɛ kɛ jiäk kä Pangak, ba kɛ wä pɛy mäni ɣɔk, ba kɛ wä nä mäni ti diaal. Ciɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ ɛn ɛ lɛl yɛ. Walɛ dee na bi thiec i̱ ji̱ Jɔŋley mi no̱o̱ŋ kɛ lëë ŋu kä Ala Nil. Kä mëë naŋ ji̱ mi Ala Nil ni tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ ɔ mi jakä kä wä bi te kä Pangak tämɛ ɛ lëë ŋu. But kɔaŋ Nuäärɛ kɛl. Yɛn nɛy ti kɔn ciarä dal tuɔɔk yɛn diaal. Nuäär bɛ ben raar rɛɛri kä nɛmɛ. Nuäär bɛ ben raar rɛɛri kä nɛmɛ. Nɛmɛ ɛ beginning. Nɛmɛ la lar jɛ yɛ ni kä Nathɛr, mëë ci ko̱r Nathɛr ɛ dan mëë cɛ ca tuɔɔk. Ɛ beginning. Nɛmɛ thilɛ loc jɔw. Ci kɔaŋ cuɔr a lɛ budɛ mi cɔlɛ ni na jɛɛra mi cɔlɛ bäni cɔlɛ gaat nyin tiɛni. Cɔlɛ commissioner, ɛ commissioner PG, ɛ commissioner Ayod, ɛ leŋu cɔlɛ cɛ rɔ kulɛ luɔc piny ala gat mi duŋ tiit. Kä kulɛ dual ŋu. A cɛ kac pan. Ni te bɛ thilɛ ram mi ci wä kä UNMISS. Ciɛ kac. Ɛn tɛɛt te mi karɛ kal kä UNMISS. Kä Makal. Lɛl a läŋ ni Nuɔri, ɛ? I̱ kä kɔn, ɛn te mɛ ba nɛy bɛ ka̱m raar i̱ kal kä UNMISS. Ba yɛ ka̱m raar. Ciɛ yɛn gaari. Yɛn ɛ liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. La lar jɛ yɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ power. La lar jɛ yɛ mëëdan cɛ jiɔ force by force. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ raan mi thilɛ ji̱ power ciɛ ji̱ raan. Kä power jɛ kɛ yɛ liŋu. Ma tɛk ca go̱r wä ba kɔn nä. Ja̱ŋ ca go̱r wä ba kɔn nä. Mi wi̱i̱ wä jiɛ raan biɛ päl. Ma na thar nyiman yɛn. Ma na kɛ. Duŋdan yɛ wä thi̱n te kɔn ko̱o̱r. Ciɛ yɛn tɛ̈ rial rɔ̱dun kä gɔaa. Yɛn ja̱a̱ŋ ɣɔɔ ti ta̱yɛ yi̱ limɛ i̱ te ɣɔɔ mi cuali i̱ a Padaŋ i̱ a Pamɛ i̱ a Pamɛ. I̱ te ɣɔɔ kɛ mi cuali jiääŋ i̱ jiääŋ rial rɔ̱dun kä gɔaa. Nɛmɛ beginning ni mëë ci ko̱r Nathɛr cɛ ca tuɔɔk. Ni mëë ci duŋ Nathɛr cɛ ca tuɔɔk ca dee wä thi̱n thilɛ dɔ̱diɛn. Yes, our brother Philip. Ɛ jɛ riet ɛn ɛmɔ. Di̱t kɔn ci ala guiy ɛ Riek Gai Kok tɛ tuɔt tuɔt wanɛ mɛ kä Jɔŋley. Thɛm ni ɣöö ni mɛ kua kuany. Lɛl kɛ wi̱c jɛ dhɔl ja̱a̱ni ti kɔn. Ga buar di̱t mɛ gäär. Lɛl kɛ wi̱c jɛ dhɔl ja̱a̱ni ti kɔn ti kä ti rɛy buɔɔr. Raan tɛ baŋ thilɛ wudhiiri. Ala thilɛ minister, thilɛ cabinet, thilɛ nothing, thilɛ deputy. Kuɛ jiök jɛ ja̱a̱ŋ, ɛ ji̱n, mi wi̱i̱ ram ɛ kuany, wala ciɛ bi nyɔ, bakɔ jiök woc, mi wi̱i̱ ram ɛ kuany, ɛ ciɛ bi nyɔ. Kua, ku dhɔl nyin tiɛn ku lɔ ŋa̱r kɛ jɛ rɛy buɔɔr. Ciɛ buɔɔr. Ciɛ yɛlɔw ni kɔn kuɛl ɛ support. Ciɛ buar. Diet dan mi duŋ di̱i̱t mi ce̱tkɛ mi naan. Ku dhɔl ni nyin tiɛɛni la dhɔl buɔɔr ku lɔ ŋa̱rkɛ wi̱cdɛ. Ku ca ŋa̱c ɣöö ciɛ raan. Ram mi guuri kuän. Bɛ li̱th ɛ nöŋ ɛ walɛ ba wä yɛ cäŋ ni nyan thäl pɛ ker yɛ cup thi̱n. Bɛ li̱th ɛ nöŋ ba wä yɛ, bɛ li̱th ɛ nöŋ ba wä yɛ. Ba lɛ wä li̱th ka ɣɔt ba lɛ wä jɛ kä social media. Kuäär nɛy ti ŋääth a ŋääth ni ja̱ŋ, ja̱ŋ buɔɔr deri yɛ ŋääth. Wuni wei, di̱t ni wei. Thilɛ mi ciɛ wei guur. Thilɛ mi ciɛ wei guur. Ciɛ yɛn di̱t kɔ ti̱ti̱ cia ku kɔn pi̱el baŋ kam kua̱n. Kɛnɛ lia̱a̱ kɛ ɣöö tha̱a̱ŋkun guiy raan ɛ ci duɔ̱ɔ̱r ni run raan di. Te mi ta̱a̱ kam kua̱n kɛnɛ lia̱a̱. Ɣä, ɣä, ɣän te mi ci duɔ̱ɔ̱r ni run raan dhieec. Maybe dɔ̱ŋ bä li̱w. A rɔɔdɛ yuɔ̱ɔ̱dɛ kä, kä ji̱ li̱wi. Bi rɔ kulɛ yuut kä, kä li̱wi. Ɣä? Bi rɔ kulɛ yuut kä di. Ɣä, te mi ci duɔ̱ɔ̱r ni run raan wäl. Kɔŋ cuɔl a lɛ a nyin kɛ diaal i̱ ti cuet. Ala wä, ɣän jɛn i̱ ci duɔ̱ɔ̱r ni run raan dhieec, run raan rɛw. Bä cɔr. Bi kulɛ gɔaa ni wä bi ciɛ muɔr bikɛ destroy ker ni cɔr. Kä mi kulɛ wä cɔr. Ɛ, ba, ɛ ja̱a̱ŋ ni kiɛn ba i̱ bä. Kɛ ja̱a̱ŋnikiɛn. Ca i̱ bi lɛ nööŋ rɛy nuäärä bä. Nathɛr nan dee i̱ buɔth thi̱n raan ca i̱ dee nän i̱ cieŋ däär. Kuäär gat ci nyɛ liɛth kɔn i̱ ci kulɛ destroy kɛ gat da̱a̱n di̱. Ciɛ pi̱w ciɛ kɛɛliw ciɛ destroy. Dholi tiee nyi tiee ni kɔn 15 years old. Ci tëëkdiɛn kɛɛliw ciɛ destroy. Nakä kɛ walɛ in 100 kɛ dunu. Ba i̱ bä rɛy rɛ̈ɛ̈kä Nathɛr nan. Cäŋ ni ciek cɛ i̱ dee nɛn i̱ cieŋ däär. Mi wi̱i̱ cɔr kä Makal wi̱i̱ yɛ bi tekɛ Makal inan. Wi̱i̱ di̱t ni jɛn. Di̱t ni gari. Ni ji̱th ɛ kula gat kɔn cɛ lar kɔn ci di̱t ni bi̱i̱ kä puɔ̱ny. Ka wec dee kɔak, wec dee kɔak ɛ kuän. Kä kuɛl ɛ guiy bɛ yɛn di̱t kɔ. Kuɛl ɛ guiy bɛ. Kun a lɛ ruac kɛ ciötdun. Te mɔ ca kulɛ wa thok lääk ɛ lar kɛ nyan tuöt. Ca kulɛ la thok lääk, ɛ kɔŋ cuɔl ɔ liɛ, ɛ riek ga̱a̱c ko, ɛ riek bim, ɛ diet ɛmɛnɛ, ɛ diet. Ci ja̱ŋ ya̱r kulɛ cuɔt piny. Kɛ lun ruac kɔŋ wanɛ ruac ni jɛn a thɔŋ mi kä Jubɛ. Ɛ ciɛ nɔmɔ ciɛ buar. Yɛn nɛy ti kɔn ni kualɛ nɛn ni ciɛ muɔɔri. Ni kualɛ nɛn ni kɛ in thousand. Te mi ca kulɛ la thok lääk kuɛ la ruac kuɛ i̱ jɔŋ li i̱ ɣal Nil. Ɣal Nil i̱ diɛn. Ciɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bi rɔɔdɛ nyɔk ruacɛ. Ji̱n mi wi̱c ja̱ŋ wi̱c ji̱. Ina tɔ ciɛ yɛn ti la cualɛ rɔɔdun i̱ nationalism. Ci ɣɔw thil päl. Ciɛ yɛn ciɛ mar kɔn diaal kɔn ɛ ta̱yɛ raar. La̱rä ni jɛ nɛ kɔn ram mi bia ji̱ ɣɔw as long as tɛ kui̱ ja̱a̱ni ciɛ mi nan tɛk ram mi wur nuɔ̱ɔ̱rä mi ca ga̱r ni kɛ ga̱r nuɔ̱ɔ̱rä jälɛ kɛ mac di̱i̱t nan kuɛn a la wä ni a la dholi nuɔ̱ɔ̱ri ram mi wi̱i̱ jiɛ run bia päl. Na thar nyiman in. A thil ram pälkɛ. Mi ti raar. Mi ti kɛ talapon. Yɔni ɛn ɛ gua̱a̱th ti nuɔ̱ɔ̱r thi̱n kɛ ja̱ŋ kɛ ko̱r thi̱n ɔ a kɛ näkɛ. Mi la wa pälkɛ na nuɔ̱ɔ̱ri jɛn cia̱r yɛ walɛ. Dee kulɛ gua̱n wä bi gaat kɔn li̱w kä kɛm. Ɛ jɛn dee kulɛ gɔaa ni jɛn ɔ. Ɣän mi ti kɛ telephone. Yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ruac kɛ gua̱a̱th te ma kuac thi̱n ɔ. Amäni nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn ba rɔ math thi̱n ɔ. A jɛn a go̱o̱r wä bia lar kɛn ɔmɔ. Ɛn ram mi bia jiɛ as long as ɛ wut. A wa guur ma jur. Ɛn ram mi bia jiɛ as long as ɛ wut a wä. Kuäärun ɛ jɛn bi ben ɛ riɛkdan ram mɔ. Mëë ci Riek Machar kɛ nuäŋ rɔɔdɛ. Mëë cɛ kɛ nuäŋ rɔɔdɛ ni kä Barkɛ Dhɛl. Ciɛ jɛn ciɛ riɛkdɛn te mɛ kä Jubɛ. Mëë ci Riek Machar mëë cɛ kɛ nuäŋ rɔ cɛ kɛ kap kɛ thor biɛl kɛ ria̱ nhiali ni kä Barkɛ Dhɛl nuäŋ ni kä America ni kä Europe. Cɛ kɛ naŋ a Pagak. Te mɛ ciɛ kɛn ci wa̱r riɛkdɛ kä Jubɛ. Ca rɔ mat kɛ ja̱ŋkiɛn. Ja̱ŋ bi wä jiɛ bi ɛ päli ɛ run i̱ ram ɛ cɛ wee no. A lɔŋ a te kui̱ mi ciɛ wä jiɛn thɔŋɔ ɛ gua̱n tɛr. A lɔŋ a ciɛ wä jiɛ te kui̱ mi gua̱n tɛr. A ruacni dɔ̱ma wi̱i̱dɛ. A lɔŋ a ciɛ wä jiɛ kui̱ mi ɛ gua̱n tɛr. Ɛ nuäär, ɛ tɛt, ɛ jiäŋ, ɛ whatever. A di ruacni dɔ̱ma wi̱i̱dɛn. Ku tɛɛt mëëdan canɛ kɛ jiö, cieen kɛ luk yɛ kɛ jiö. Cä lɛ ra, cä kɛ jiö nɛmɛ, nɛmɛ. Kɔn, kɛ kɔn ji̱ ɣa̱l ni̱i̱l. Cuarɛ wä liŋ ni ja̱a̱ŋ Barkɛ Dhɛl. Ja̱a̱ŋ Barkɛ Dhɛl ɛ ti. Ba yɛ ɣɔam, ba yɛ wuni cäŋ a bi riɛk pɛn wi̱i̱dun ɔ. Ji̱ Barkɛ Dhɛl ti, ca yɛ dee mɛ ɣɔr. Cä la̱rkɛ. Cä kɛ jiö ca yɛ dee mɛ ɣɔr. Ɛn täämɛ bɛ pɛn wi̱i̱diɛn very soon. Ɛ jɛn ca ku thuŋ tuɔɔk kɛn täämɛ gɔ̱r kä pecnikiɛn. Ɛn ɛ pec mi ta̱a̱ thi̱n ɛn täämɛ mi nɛɛnɛ nyin tɛɛt kɔn, hä? Kɔn nuääri, hä? Ɛŋu dee nuääri ma dee kɛ röm kɛ tɛɛt ɔ kä kɔn thilɛ dee kulɛ kän thil mi röm kɔn i̱di kä yɛn ca yɛ wä wa mi ja̱a̱ŋ Barkɛ Dhɛl. Min dee kulɛ kän thil mi röm kɔn kɛ jɛ liŋu. Ca yɛ wä wa mi Barkɛ Dhɛl i̱ yɛn, hä? Yɛn. Message mɛ ciɛrɛ ku ba wä jiɛ kɛn. Yɛn kɛ kɔn ji̱ South Sudan, South Sudan ŋukä. Ɛ South Sudan ŋukä. Te ɛn mɔ cɛ dee cu cir mi la lar kɔn ɛ nuɔri ca jiö. Inɛ muɔr i̱ ca i̱ jakɔ car cɛ wee nɛ muɔr ɣän cɛ manä. Dee jiö ram mi ku la gua̱n thieekädu ciɛ tɛɛt kɛnɛ nuɔri nɛ ti ci kuɛn nɛ ti maar thilɛ kɛ röm. Te mi cakɛ bi jaa cakɛ bi däk ji̱ Barkɛ Dhɛl. Jɛn dee la tëk ɛnɔ. Ku la wee ba ku jiäk kɛn. Mi ti kɛ telephone. Ɛn ɛ pärɔn lany ci na rum thi̱n ɔ. Thilɛ kɔn päl. Mi pay ben. Tɛkɛ riet nɛni da̱ŋ rɛw ti cä loc nɛn. Nɛmɛ riet kɔŋ cuɔr alɛ. Ɛ ruac jɛ yɛn ji̱ Jɔŋley. Hä? Ɛŋu dee na ben kä Jɔŋley? Wee wa ko̱r tɛɛr kui̱ Makal. Kä jɛn pay na ja̱n yɛ pan yɛ wanɛ mɛ. Ala Agulek kɛnɛ ti cuali Dinka ŋɔ. A ca ji̱ dhɔaar cuali Pangak ca ɣɔw juɔc dɔɔr kɛn na cieŋ rɛy pi̱i̱ni. Kä walɛ di bi thiec i̱ ŋu bek kɛ naath ɔ kä ci na ɣɔw juɔc rɛy pi̱i̱ni. Duŋ mi ŋuak. Ba ciɛ wä ni nɛ wur mi cuali. Nɛ kɔn ti kulɛ ruac ni mi̱eth thokdiɛn. Jɛ nɔn cɛ yuŋ ɛn ji̱ ci ji̱ Riɛk Ga̱a̱c Kok ku te ni ɛn yi̱ kam dhɔli ti nyin tiɛni, kam dhɔli ti nyin tiɛni la dholi buɔɔr. Dera tëë nɔmɔ. So yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ciɛ yɛn thuk duël da̱ŋ diɔ̱k ti kɔ̱kiɛn kä kɔn kɛ ta̱a̱ la te kɔn. Yɛn Lɔw. Amäni Ji̱käny nɛmɛ cɛ pɛn wi̱i̱dun cäŋ ëë ciɛ yɛn Ji̱käny. Wuni duɔ̱ɔ̱r la time la te la bɛ kɛ everything. Yɛn nɛmɛ cia kui̱dun cia la̱t. Yɛn gaat Ki̱i̱r. Ɛn te mi cɛ lɛni luny jɔw mi kanɛ nɛn nɛ cuɔrɛ na jiö. Kä mɛ pɛlɛ jɛ nɛy in jɛ nɔni kuɛ nɛn no. Tɛ mi la la̱rä yɛ mëëdan. A wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la tɛkɛ ram ɛ kɛl. Tɛkɛ ram ɛ kɛl. Mɛ ci ko̱r Nathɛr mɛ cɛ kur mɛnɛ. Cɛ juɔc yɛn wuni duɔ̱ɔ̱r la tɛni ram kɛl mi wei. La tɛni ram kɛl mi rɔm jɛ cuɔ̱ŋ. Kuni dan especially ciek kɛ ci mɔ wee ji̱ käny diaal. Kä ci mɔ wee ga jiök diaal. Ɛn dan cɛ pɛn wi̱i̱ cieny aliɛ kɛn kärɔɔdiɛn. Cuɔnɛ kɛ jiök yɛn rɔm rɔɔdun cua rɔɔdiɛn rɔm kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw. Ɣɔn in te mi cɛ ku cop cuɔrɛ na jiök i̱ mëë lär nɛ yɛ. Kuanɛ wä ni thi̱n. Kuɛ man ni rɔɔdun thi̱n. Ɛ kuɛ ɛni ɛ Nathɛr nani ja̱a̱ŋni kɔn ci dɔɔk kä Nathɛr banyɛ kɛ piny wanɛ. Mi ci ma ci wur cual ma kuac wee wä na kä ŋa̱t däŋ. Kä ma kalä banyɛ ti kä ti piny banyɛ kä Nathɛr. Wanɛ. Ɛn ya nɛ kɔn juɔc dɔɔr ni. Ɛn ji̱ Nathɛr diaal tämɛ, especially kɛn Ciëny Aliɛth diaal. Tɛ kɛn ŋot cieŋ ni ɣäär. Ɛn ya kɛ juɔc dɔɔr. Wa cieŋ ni rɛy pi̱i̱ni kɛnɛ kui̱ buny. Yɛn ŋuɛ̈tni kuɛ a päl a kä duɔth thi̱n cieŋ wiakɛ. Yɛn gaar lɔɔkä ŋu bikul duɔth yɛ nyuur ɛmɔ. Yɛn gaar kɔn tekä Bentiu ni a kui̱ yiëër ɛ wänɛ mɛ. Go̱r ni wä bɛ lɛni cop kä yɛ nyɔk. Ma kuan wä di̱n. Ɛŋu bial nyɔk lɛl nyuur ɛmɔ. Wuni Ja̱ŋ a gua̱n tɛɛran for life. Ja̱ŋ a gua̱n tɛɛran for life. Ja̱ŋ a gua̱n tɛɛran for life. Ɛn ram mi thia̱k kɛ area mi dee mal cop gua̱a̱th ɛmɔ kuac thi̱n a wä. Mi ja̱ŋ ni kɔn ti kä wa̱a̱t ɛ kä doth. Cɛ duɔth ci mɛ ca ba̱ny piny kä yio̱t ɛ bi̱i̱ lo̱o̱ wäni. Mi ɛ Nathɛr pɛlɛ kɛ ɛ kɛ lɔl te rɛy kɔn kä Nathɛr. Wanɛ nɛɛkiɛn wanɛ kɛ juɔc dɔɔr. Kuɔn tämɛ ca gaarkiɛn ya kulɛ ba̱ny piny thɔŋ mi. Ca gaat kɔn ca kulɛ bi juɔc dɔɔr cieŋ. Kuanɛ wä, wanɛ banɛ gaarkiɛn lɛ wä juɔc dɔɔr. Ku ɣäni jɛn go̱r kɛnɛ di̱n. Canɛ kɛ läŋ, ci Riek Machar kɛ läŋ, mal, mal, ca Riek Machar ala luaak, mi kualɛ go̱r ja̱ŋ läŋ. Mi go̱r ja̱ŋ ɛ läŋ. Nuäärä kɛl. Mi ci ma kuac, mi cɛ ben. Manɛ rɔɔdɛ jɔɔdɛ. Manɛ rɔɔdan jɔɔ ma kuac. Kuäär Nuäär, mi ci Kuoth wee, mi kuäär Nuäär ŋäc Kuothɛ. Kuoth mi cɛ guiy wee waŋ Nuäärä cɛ ku kuɛ. Cɛ kuɛ. Ma Kuoth la bɛɛkä kɛ. Mëëdan mëë ca dee cäpɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Mëë nak kɛ nak ga̱a̱c tuuni mëë lɛl kɛ ŋu. Ɛ jɛn cuɛ kɔn bɛ ka̱m wur nya̱a̱ŋ gat rɛ kɛ. Mëë lua̱ŋ kɛ ko̱r buɔɔr ma kɛɛliw ɛ wur nya̱a̱ŋ. Mëë ci ja̱a̱ŋ bɛ nyɔk cäp. Inɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti 20,000 kɛ cieŋ kɛl. Ci Kuoth cɛ kɔn bɛ nyɔk käm wur cɔal Da̱k Kueth. Ci ŋu tuɔɔkni. Kuɛ la ram mi ca kulɛ wä yiɛn ɛ tämɛ kɛn ɛ cɔal Riek Machar. Ɛ jɛn ɛ wä na loc jɔw ni thaar Jubɛ. Mɛ ci ja̱ŋ ɛ lɛ ni nyɔn i̱ cäpɛ walɛ. I̱ bɛ gaat Nathɛr diaal i̱ bɛ kɛ juɔc raar cieŋ. I̱ bi ji̱ Nathɛr i̱ bi ruac ni thok ja̱a̱ni. Mɛ ci ja̱ŋ ɛ nyɔk cäm ni walɛ i̱ gaat Pangak i̱ bikɛ jiɛn cieŋ ci mɛ cikɛ jiɛn ɛ. Cɛ kɔn ka̱m ɛ kuac. Mëëdan mɛ yiëë kɔn kɛ liŋ li̱th cɛ kɔn ka̱m Ŋundɛŋ. Wuni kɔn weri te kɔn kɛɛl kɛ Kuoth. Cuanɛ opportunity ni di cuanɛ ka palnɛ. Ɛn tämɛ ci Kuoth cɛ kɔn ka̱m ɛ kuac. A ɣöö ɛn ko̱r ɛmɛ ba tɛr kɛ jɔkdɛ. Mäni a wur cɔal Da̱k Kueth ɣän ŋot ɛ thi̱n bä. Thilɛ mi ciɛ woc. A bi gua̱a̱th ilɛ ni ben a bär män mɛ kuac. Kuɔth ti̱t kɛ nyin Kuɔth. Wanɛ kɛ wä nhiam. Mi ti kä America man rɔɔdu gua̱a̱th tämɛ kuac thi̱n ɔ. A kur ma thi̱n kɛ telephone. Kɛ yio̱w. Kɛ whatever man rɔɔdu thi̱n. Kuɔth nɛmɛ ciɛ duundɛ. Ɛ dignity duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Kuɔth mɛ yian kɛ duɔ̱p läm. Mɛ yian kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Mɛ yian kɛ gat mi cɔal i̱ Gatwec, wut mi cɔal i̱ Gatwec. Mɛ yian kɛ Riek Machar. Cakɛ yian kɛ ji̱ IO. Yian kɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ani yian kɛ wä kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi yan ɛ ɣöö Nuäärä ɛn kuanɛ wä thi̱n. Ja̱ŋ ɛ gua̱n tɛɛran for life. Ja̱ŋ ɛ gua̱n tɛɛran. Wur cual ma kuac mi ci gua̱a̱t ɛ ben ɛ ɣöö ram mi bi Nuääri nyɔk käm raar ɛ rikä ci mëë ca lat ɛ Da̱k Kueth. Ca lat ɛ wur Nyaŋgärä kɛ ca lat ɛ Ŋundɛŋ. Then wanɛ kɔrɛ. Kuɛ jɛn ta̱a̱dan mi ci Kuoth ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö waŋ Nuäärä cɛ ku kuɛ. Bɛ kɔn ɣöö raan bɛ kɔn jiö ram ɛ bɛ bo̱th. Bɛ kɔn jiö raan ram ɛ bɛ bo̱th bɛ ka̱m raan rɛy ri kɛnɛ mɛ. Kuäär nɛy ti thiek kɛ Kuoth la tekɛ ri ci mɛ te gaat Israel. But la tɛni ram kɛl bɛ ka̱m raar bɛ jiö bo̱o̱k kɛ cäŋ mɛ lɛp waŋdiɛn. Ma kuac bɛ waŋdan bɛ lɛp. Mi ji̱n gat Nuäärä mi tekɛ Nathir. Cu lar ɣöö kä kɔn ciɛ nyaliɛth mëëdan mëë ca nɛy päl ko̱r. Mi ji̱n ram mi tekɛ kä Wulaŋ. Mi ji̱n ram mi tekɛ Laŋken. Ti kä Köpɛ. Ti kä lɛr ku yiër ni gua̱nan kɛnɛ Panyijiar. Ti gua̱ ti thi̱n rɛy Nuäärä kɛɛliw kä kɔn ti ni kɔn da̱ŋ wäl bäkɛl. Gar gua̱a̱c cɛ cop gaarɛ. Gar bi ruɔ̱n a bä Nuäärä ɛ can, bi ruɔ̱n a bä Nuäärä ɛ can, bi ruɔ̱n a bä ci Nuäär li̱w, bi ruɔ̱n a bä ci Nuäär li̱w. Kɛ wur jäŋä. Karɛ nɛm kuanɛ moc pek gaarɛ. Ku la wä di̱t kɔn i̱ kɔn piöth lɔr baŋ di. Ti carkɛ ni ɣöö tämɛ ɣän ci kɔaŋ cuɔr alɛ ɣän. Kɛ cä wäŋ ɛ cä nɛn ɣän ɛn tämɛ ci duɔni run dhieec bä cɔr. Okay. Kulɛ wee kun wä ri jɔl inä bi kulɛ cɔr ba ɛŋa bi kulɛ a buɔth bi cɔr rɛy Makal. Ci bi lɛ wä Bar Gɛdhɛl bä. Ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok ɛ toot toot ɛ ɣän ɛn tämɛ. Tämɛ ci duɔni run dhieec bä rɔɔdɛ nhiɛt kɛ taŋ bi kulɛ wäni. Ca bi lɛ wä nhɔk Bar Gɛdhɛl mi wi̱i̱ rɔɔdɛ wä nhiɛt. Bi ben rɛy lɔɔkä mi naan. Ŋa bi nɔ. But kuɛ la wee kɔn. Canɛ ku thuŋ ŋa̱c wee di̱t kɔn ti ci confuse kam kua̱n kɛnɛ dɔŋ. Kam kua̱n kɛnɛ ciöör. Kam kua̱n kɛnɛ power mi thilɛ gua̱a̱th naŋ ɛ thi̱n. Kɛn di̱t kɔn yio̱k ɣän la mɛ ɣän yɛ ɣän tämɛ la wä ɣän Galuk na a jɛ lo̱ŋ ɣän tämɛ wee ci ti̱p rɛy ɛ cor kɛ ɣän baŋä cɔl i̱ diet. Ŋäc yɛn ɛmɔ kɛ wee di kɛ wee nhɔaak wee la wara mi di̱i̱t. Tɛkɛ wisdom. Gat i̱ wisdom ɛmɛ näni naathɛ. Ka wisdom mi gee kä nu kä ga̱rä kɔn. Ɛ wisdom mi kurɛ lɔ wä luɔ̱c gaatdɛ. Ɛ wisdom mukä. Ɛ wisdom mi kulɛ wä go̱o̱r wä ɣän kɔaŋ cuɔr alɛ cɛ thia̱k kɛ cɔr bä gaat wä nän wä bi rɛ biey bä wä käny piny kɛ riey UN. Ɛ bä ja̱ŋ wä jiɔ cɛ gɔal wä ŋo̱o̱ cɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ wä juɔc dɔɔk dho̱rikiɛn. Kuɛ la ɛ wisdom mi diɛn ɛn ɛmɔ. Ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok jälɛ tuɔɔk tuɔɔk ɣän tämɛ i̱ Lɔw diaal i̱ control cia control yɛn ɣä. Nuäär ɛ kɛl. Thilɛ ram mi bi ŋak bi ɛ control. Nuäär ɛ kɛl. Kɛ yɛn dhɔɔl yɛ ri̱i̱t tɔt. Wuni tëk nuäärä la wa wei la rɔ mɛ ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Tëk dhɔaaran ja te nikun. Kɛn di̱t ti yiëë confuse lɔrä bäŋ. Cu go̱ri wee ɛ i̱ ɣän mi cä gɔ̱a̱r cä tekɛ kɛ cä la grade 12 mi wa gua̱l len mi cual Riɛk Ga̱a̱c Kok mi wa kɛ Galuk bä Galuk ɛ kueth. Okay, biɛ kueth biɛ ku kueth puc. But ɛlɔ̱ŋ bi jiäth thi̱n ɔ. Ciɛ tämɛ cä li̱w i̱ wa la tɛn ni la wä kä social media ba Galuk ba kueth Galuk tɛnɛ. Mi kualɛ kueth ɛ wee yɛl ŋulɛn. Ba dee tuaŋ ba kueth kueth ni na riɛm riɛm ni. Ci ku ɛn dee tuaŋ ci mi kueth ti ci ku kueth kueth ŋäc yɛ wä. Nani guɔ ti thi̱n. Duŋ mi jɛn ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri dan ɛ wal bä wut mi tɛɛ mi ci lo̱k kä wut la wi̱i̱k la ŋuun ɛ jɛ. Ci na la kueth bä. Mi jɛn ta̱a̱ dan ɛ wal. My last word kä yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ gɔaa wee cä duŋ Dɛn Tɔaŋ mɛ cä mention. Yɛn kɔn mi canɛ rɔ bi ko̱rak ni dho̱ri kɔn. Kä riɛkdan mɛ cä bi thuɔ̱k. Kɛ nɛy ti la kueth kɛ na baŋ ti i̱ kɛ ɣöö kɛ ji̱ kumɛ kä bikɛ ŋuɔ̱t rɛy nath. Guɛy kɛ gɔaa bä ɣöö. Ciɛn tämɛ. Ɛ cäŋ cä bi la lat ni nɛy diaal. Ni̱n tëë kɔn jaŋä kɔn jiö. Ɛ tɛkɛ wut mi cɔal i̱. I̱ wa tɛkɛ wut mi cɔal i̱ Rɛɛt Col wala cɔal i̱ ŋu duɔr gɛr kuɛ. Cɔal i̱ Rɛɛt wala cɔal i̱ ŋu. I don't know. Diɛ cɔal i̱ Rɛɛt. I̱ wa wut mɔ cɛ nɛy kueth, cɛ nɛy kueth kɔn i̱ den tɔŋ. Cɛ na kul thiec. Kä ram mɔ kueth nɛy lɛ kueth ɔ. A wä ca ŋu lɛl. Ɛ i̱ wa tɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä ni i̱ supporter Gat Macar. Cä tu cua duundä ku jɔl i̱ döl ɛmɛ. Oh no. Kä Gat Macar wä tëë kɔn ŋuan den tɔ̱a̱ŋ kuɛt tɛ mi kuɛ yaŋ a i̱ thi̱n tämɛ. Mëë ca göl piny cieŋ ɛ ja̱ŋ. Kɛ thurbiɛl ti 20. One of the thurbiɛl, thurbiɛl ɛ dee kulɛ la̱th thi̱n. A can dee wä naŋ Blue House wala dee dunia nunɛ gua̱a̱ ba dunia nä thi̱n. Mëë ci nɛy lar ɣöö kɔn kɛ kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti kɛ kɔn wuni nuɔ̱ɔ̱ri. Ci Riek Machar dee li̱w kä te nɛy thi̱n. Kɛ ɣöö politic da kɔn ɛ jiäk kɛ Riek Machar ɛ göl. Kɛnɛ cieŋ. Gua̱a̱ ɛ tëë nɛy Riek Machar thi̱n tɛɛni. Kä mɔ wut ɛ pucä. Ɛ nɛy ti kɔn ɛ wa kuëëk nɛy. Mɛ kulɛ di̱t ni kuënda ɛŋu ci wee Riek Machar ya thiec in kä Jubɛ. Ɛŋu ci an ku wee bɛ wä käm na rɛy kal kä thiec in. Mɛ dee lɛ wä di̱t wee mɛ lɛ wä kuënda kɛ lum ni wä. Ban mi ŋuaa ci mi lan ni ya lär yɛ yɛn ci ma̱a̱r kɔn diaal kɔn cuŋ kɛl kɔ palä kɛ kɛ kueth cuarɛ kɛ ri̱t. Komi wa wä kueth ni wä. Of course kɛ ta̱a̱ cieŋ. Ci raan a dee kueth mi cieŋ. Ko mi ram mi ri̱i̱, mi ram mi ri̱i̱ dee. Ɛn dee cu ŋa̱c ɣöö ɛn gua̱a̱k käny cieŋ thi̱n ɛ wanɛ ɣöö wi̱ni. Kä mi ram mi tɔt. Kä ni tɛɛkɛ dhɔl tiɛɛni ti la dhɔl cieŋ ram ɔ dee go̱o̱r ɛ ba gua̱a̱r ɛ go̱o̱r ɛ ba ji̱ ɛn gua̱a̱k tɛɛk thi̱n ɔ kɛ ma dee wä kɔt wur mi di̱i̱t mi ciemɛ ta̱a̱mɛ. Kä mi ɛ wee inɔ kɛɛliw kɛ la wee palä kɛ kueth. Ɛ? A kɛ män ci mi la dɔ̱ŋ lä liŋ bɛ te män da̱a̱ rɛw ti ba rɔ lɔ kä telephone. I mean kä Facebook diɛn kueth kɛ nɛy. Okay. Mi kueth nɛy kɛ wee i̱ ji̱ raan a i̱ wee kɛ kueth nɛy kɛ wee ji̱ raan. Ɛŋu ci kuɔ biɛ ka̱m raar Riek Machar. Kɛ ciɛ kɔn na kɛ lum ni kui̱ la kä thiec ji̱n. Kunɛ lɛ teni jɛ kɛ yɛ kɛɛl bɛ dhaat. Kunɛ lɛ kueth la duŋ ŋukɛ. Ku la wee cuɔrɔ palakɛ ɛ nyin kiɛn kɛ lat kɛ kɛn thɔŋ. Min di̱t ni jɛn. Jɛn wee kɔn cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ wurɛ di̱i̱t mɔ. Amäni gua̱a̱ bɛ bi raar thi̱n ami kɛ mal. Banɛ bi ruac kɛ jɛ kɛ mi cɛ dui̱r ci mi la lar jɛ mɛ. Ciën ɛ cäŋ bi nuɔ̱ɔ̱ri diaal mat Riek Machar a näkɛ ɛ la nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ kɔn diaal nɛy ti kɔn lo̱kɛ jɛ cä dee mi mat thi̱n. Ku ɣän göörä ɣöö ɛ nuɔ̱ɔ̱r nɛɛnɛ ɣöö ram ɛ kui̱ jakä ɣöö bi pëël ɛ jɛn puɔ̱nydɛ. A tëk a bi bi nyuuth dhɔrä kä lɛr ɛ jɛn ɛ göörä ɣän ɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛ? Ɛ jɛn i̱ go̱o̱rä ɛn ɛ wä bɛ bi nyuur bɛ kulɛ bi nɛn ɛ wä kä wuni nuɔ̱ɔ̱ri in thuɔ̱ɔ̱k ɛ ci dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä cɛ dee cu gua̱a̱ny jiääk nan kä ti na thi̱n ti cual ɛ ro̱diɛn leader i̱ ciɛ ruac mi gɔaa. But cɛ dee mi mat kɛ wä a näkɛ no. Ɣän, ni ɣöö thilɛ ŋu, kɛ kueth palakɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱. Ɣän ji̱n mi pay ben, ruac latdä cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ wur cɔal i̱ Makuac. Kuoth mi cɛ wee luääk kɔn kɔn Nuääri, la jäk kɔn gök. Mi ŋäc kɛ kä cikɛ cu ŋa̱c kä mi kiri kɛ ŋa̱c, kɛn gua̱th ko̱ri kɔn da̱ŋ ŋuan ti di̱t. La te rɛydiɛn kɛ gök. Mëë nyieeny kɔn kɛ Liŋli̱th, banɛ kulɛ juɔ̱ɔ̱c ni Liŋli̱th. Te Ŋundɛŋ thi̱n, te Dual Dieu thi̱n, la Diu Duel te thi̱n, kɛ wurɛ la, kɛ ram la te kä Bentiu. Kɛ Nyaŋuën mi te, kɛ wurɛ cɔal Ŋuën mi te rɛy ji̱ käny gua̱a̱m rɛy Gaa-jiök. Inɔ. Nikɛ dhamanɛ walɛ nɔ. Mëë ci Gäräŋ ɛ dee bi cep. I̱ tɛɛkɛ Nuääri ti näkɛ. Ɛ cɛ nä mäni Ga̱a̱c Tut. Mëë ci Kuoth ɛ bi guiy. Cɛ kɔn bi wee wur nyaŋ gat rɛ kek. Ɛ? Cɛ kɔn bi nööŋ wur nyaŋ gat rɛ kek. Ɛ wur nyaŋ gat rɛ kek, ɛ jɛn ɛ luäŋ kɔn i̱ ko̱r buɔɔr. Again kɛ 2013 mëë ci ja̱ŋ nyɔc cäp. Ɛn yɛ kɔn ka̱m Dakueth. Ɛn tämɛ mi yɛ kɔn ka̱m Makuac Tut. Mi ti gua̱a̱t ti thi̱n ɔ. Wän kɔn ko̱r. Ram mi ci thiec ɣöö ŋu mi lät rɔɔdɛ kä pärɔl a Nyalip. Banɛ jɛ. Ɛn tɛɛt ba lät kä kɔn mi ca lät mi kɛn ca lät kä kɔn ɛ kɛ ja̱ŋkiɛn ni ja̱ŋ ɔ ɛ. Mi ca ka nyin Ŋundɛŋ mëë cɛ lar cäŋ bɛ wä tuɔɔk kä Biɛl Laŋ ɛ. Bikɛ wieen i̱ wieen di̱i̱t. A te ni thi̱n mɛ kua cɛ loc jɔw. Cɛ loc jɔw thil gua̱l wec thi̱n. Wanɛ wä. Ɛ mi kin mudi ni path mi ti kä US, ti kä Canada, ti kä Australia, path ni mudi. Ci duŋdan wä thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ kädɛ tɛɛt. Ciɛ duŋ Junub, thilɛ kum mi go̱o̱r kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ kum mi go̱o̱r kɔn kɛ tɛɛt. Nɛmɛ ci duŋdan wä thi̱n kɛ kɛ. Ɛ mi tɛ mi ji̱n bia nyuurä kä Wulaŋ, nyuurä kä Nathɛr, nyuurä kä Maiwut, nyuurä kä Laŋken, nyuurä kä Köpɛ, nyuurä kä Wuror, nyuurä kä Panyijiar, kiɛ kɔ kɔc kɔn ti tɛkɛ dun mi libi ni baŋ. Ci duŋdan wä thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ. Ma bi libi ni baŋ puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Kɛ ɣöö di, Nuäär ɛ kɛl. Tɛɛt ca lar ɛ kɛn ɣöö rɔ̱di wä bar mat ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö mëë ci nɛy kɛ cɔl mi kualɛ lar nɛmɛ bi mɛ cɔal ɛ Upper Nile, duŋ Upper Nile ɛmɛ. Mëë cä kɛ jiök wuni kɛ kɔn ji̱ Ala Nil. Ca lo̱o̱k kɛn. Okay. Ɛ kɛn bi wä Bar Ghazal, ɛ kɛ wä. Thilɛ tɛt mi te gua̱nan tɛt ɛ kɛ wä kä Bar Ghazal kɛ ɣöö ca ku thuk nhɔɔk kɛn. Ca ku thuk nhɔɔk kɛn. Ɛ wä kɛn bikɛ wä Bar Ghazal. Ca lo̱o̱k wä banɛ cieŋ la ji̱ Ala Nil. Ɛ kɛ wä. Kuɔ tämɛ ram mi ɣɔr kɛn ɛ ŋa. Ciɛ Bol Mel. Bol Mel lɛ la ran Ala Nil. Ɛni ran pan, ran dhɔr cɔal ɛ Bar Ghazal. Ɛ kɛ wä. Nuäär ɛ kɛl. Alɔŋ ɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛl. Ɛn tɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ kiɛn cɔal ɛ ro̱d ɛn ji̱ a paŋ ŋu. Bi wä ni Bar Ghazal. Thilɛ mi ŋa̱a̱c jɛ. Dhɔr ɛnan ɛ mundan. Pal lo̱c ciɛ Nuäärä. Ciɛ ciö Nuääri pal lo̱c. Ɛ ɣöö mɛ danɛ benɛ bikɛ wur cɔal i̱ Duany. I mean, Lɛt Jɔr. Ca wä kuan cuɔ̱ŋ dhɔr cɔal i̱ pal lo̱c, cuɔ̱ŋ cɔal i̱ pal lo̱c. Ba lo̱c ba pua̱t. Cuɔ kul wä päl wä gua̱n a la tɛ pi̱w. Kuɔ ci ɣɔk, kuɔ kɔn Nuääri ŋi̱c kɔn ɛ wä mëë nhiam. Ɣɔk gua̱n bi ɣɔk bikɛ la̱a̱k thi̱n. Cuɔ kulɛ guic ɣöö gua̱a̱mɛ ciɛ gua̱a̱mɛ dee rɔɔd lot kɛ ɣɔ̱k. Cu na cu wä nhiam. Ciɛ jɛn ɛ ba̱ny kɛ pal lo̱c piny kɛ jɛ. Ɛ dunia ni ja̱a̱ŋ. Ɛ dee rɔɔd la muɔc kɛ ka̱c ni. Wanɛ. Mi kin kuɔ ca la̱r kɛ lɛm a kɔl kɛn tɛɛt bä. Kɛ yɛn tɛɛt wuni ba bur mɛ canɛ bi ro̱ŋ thi̱n. Cäŋ bi Nuäär kac lɔr lar ɔ. Nuäär te mi cuarɛ guici i̱ kɛ wee ca Riek Machar i̱ ci ka wi̱k i̱ ci leader kiɛn ci ka wi̱k i̱ dɔ̱ŋ i̱ jɛn ta̱a̱ Nuäär kɛɛliw. No. Cäŋ bi kɛn kac lɔr lar ɔ wuni ba bur mɛ canɛ bi ro̱ŋ thi̱n. A wee. Wanɛ gua̱a̱k wä go̱o̱r kɔnɛ. Ɛn bia te mal Nuäär ɛ kɛl.